Pini neli ta sang nangcho-en dun pulo inglong pen vanglo. Ba aphrang ke-i kethor pen vang phit bat. An un ta chokang longle, bonta sang phudun dede ipu nangke-en dun ma. Oi, rat atum sitame lason bang, di pen bang ne. Mane non nangtum aning ke-oi nai kopi aning duk na kong itum pherangke nanghang ko. Lake neke sang na hadak inglong pen vanglo. Nelitum ke sang nangcho-en le pulo, nelitum vanglo. Lasi nelitum nangtum aphan do ke pherangke aphan nangchohang bang, sang longpon pen piap pon ma. Ko ya nelitum bang nangkarjuji ko ya. Labangso aphan nangtum ko aning duk lo. Nelitum kecho lo. Kachir kelak pen lo kelak keleng kadokave ta dolo jo. Apotsi nangtum sang longle chiklo jon lo. Chiklo jonni lo. Chiklo jonni lo sang. Kelongle puthak ba chiklo jonni lo. Kedir tang ta pakta hini lo. Bonta longledet, longledet, longledet pini ya. Sang nangcho-en noi pulo. Anja sang bang ledet lo. Pusi nelitum aphan ko mane tum pachirang ruk lo. Nelitum methang methang si, chirang si dak. Bujaran si nelitum ke sasi nangdun kin. Apot bang nelitum lake la noi chive la. Seta ne la chive seta nelitum an thi lo pen kevang kali lo lo pa ya le. Nelitum lake duk la atum an ke. Duk la atum an ke. Duk do wai wai lo kevang thi lo pe pa ya lo. Neli ahin pen ya, di la an ba. Pahai nangtum aphan arju, neli arjuningri lo. Arjuningri alamthe, nelitum Inglong aso havar aphan sangpi bupo, pavang nak titi. Rat aphan apa chupai todre lake aron chokche. Neli ahin pen man, arjuningri alamthe, vang nak ne dia nangji pen, batai batai ta, keber nangji pulo ber bomlo, pai apin ke seta, nelitum aphan sang nangpipe. Kopi apa ta athe ma, kopi aron pen ma. Aron chokli ma chokche ma la nangtum si chinilo. Pini apor, nangtum aphan, kejunai athe, korme along kejunai athe abang ke, sang longledet apot, vang nak lapen therak amelo. Lapen de ning sodung ning yang ke, keduk kelak arat, kechumo ve atum saise, hala he kedo atum kedo bomlo. Tame kave atum kavepin pensi, sang nangke-en do. Anke poisa ta, bang adet, bang yakat ke, nam nangne pu. Ako kopi apotsi nelitum nam nangkoklo. Anam ke ilim asa pisa photo sana endelo. Oh, lasi neli nangtum aphan kopisi nangtum klem ma. Aphrang ta vang nak kedo. Te dip ya jong lo, klangkledet lo, paklangkledet lo, lahai abang ke. Rat atum along aphan pachu, rat aphan pachu bai to lok ta patai do. Lahai pen apotsi ining oilak nang nak lo. Junai kangtung ke sang abang ke nangpibom asonte pulo ke pinai an abang ke. Kelong nai an apot ke korme along, nelitum nangchohang nangji abang ke. La kelong nai apot ke longbom asonte pu ya lo. Lasi neli pachini la ke lahai lo. Dak Lohu Rongphar aso. Sakhi Rongphar aso. Nanglitum sang longledet pu ha. Oh, lapu lo, don atum ahok alam lo, nelitum ke ansi ako ta alangli, ala neli sopo vanglo, mesen lo. Wapi ta laso asang ajoine pen alangtum pulo. Ber nangji, non ke keber be pute sang longle, pusi pulo. Apotsi nelitum ke berdun-etlo, tangte pini arni ta chu kedamtang hopta ta, nelitum sang longpon pe chu achiklo ta, ako non achiklo ta nelitum sang longle pini anta. Chiklo jonni lo. Chiklo jonni lo. Ante laso asang kopusonsi alangtum keklemdet ma, labang ke nelitum ta, alangtum aphan arju nangkokpo. Apotsi, laso ateng le pu tangte, nangtum government ahin pen ta nelitum aphan keduk kelak atum aphan, nangtum kamatha pen joksa sang abang nangpadelo mesen lo. Wapi sitame, nelitum aphan pini arni ta Tarapung havar aphan laso asang kepindeng kejor ne kopi ne nelitum ke kemanghu asonsi do. Apotsi nanglitum mathatha. Tangte laso asang kopi aphansi nangtum ladak keduk kelak aphan laso asang keron ma. Kali ma kalang. Laso apotsi nanglitum aphan isi abang ke, akethe keding atum laso asang nangtum ne pale abang ke. Nelitum pini chiklo jonni, chiklo jonthom, mane ke chiklo jonthom ra do tahai, ba nelitum ke chiklo jonni lo non kedamtang ta, seta laso asang kopi josi, nelitum Tarapung havar aphan keduk kelak atum aphan laso asang kepi pule, josi nangleredet ma. Laso abang ke nelitum ta ning dukduk. Tangte kali le pute nangtum sorkar ahin pen nelitum aphan nangpipedet seta, thang alam ave. Hok alam nelitum ke nangtum aphan si chua khalo, laso apotsi, abatai batai sitame lasonsi klemlo, non keklem atum nang kechokche ne. Nangtum nanglo, nangli, nelitum aphan nangledun, nangledun atum nang kechokche ne. Wapi ta nelitum laso dak nelitum nep cheketdetlo. Wapi ta nelitum pini arni ta ako asang longponpe. Pini henlo keronji pu, ansi ako pen alangtum ningjelo. Seta pini anta nelitum aphan sang ni tangte pu. Lapusi nelitum anak helo Tarapung havar anak tovar kechokche tame nelitum nangsun pen laso asang nelitum longpon pen detlo. Ante kosonlo. Ber-etlo. Ber-et ajoine si nelitum asang hang damlo, asang ave nangpukoklo. Tangte nelitum kopuson nelitum anak helo abang kevang, kopi ali dolo. Oh, Dalamara anlo. Ahok lamlo. Asang ron ke Dalamara pulo, nelitum vanglo, non ako asang nelitum longpon pi pute, nelitum ke ali avelo. Laso apotsi, nelitum ke kalanglo, nanglitum aphan isi, adai tu, mate adai tu ta nangli pu meve sitame hala keron atum, kevan atum si chinilo, sitame nelitum ke, nanglitum aphan ahok lamlo nangchethan doklo, karo. Sang nang-endun puti o, ke non ke jo to dap adap pen kevang. Hodun nangji mo dera ret pute, non ke apor avelo, pipelo pupo. Asa apor te ngan tumi te nangdun-edetlo. Chili pu aja ma nangdun tong-edetlo, tumi si vang ni polu po, anke sita. Oh, anke masi longle lang si lasi. Pini si vang rong lasi to dap pen si neli ke ri lok ki, hala mo pa kong er so don si chevan ho. Anke la neli ri sangho ting dak rong pharong ina phodu. Tangte dara pen ahun nang ta pha khalu. Long longle ta pi pi ta hok ma pusi. Tangte chingva kle si nang pulo. Anke bang rape lo bang nanghok pon ron lo bang ke kami thi pusi. Longle de long ke dam si nang ho bang tovar si tong pre lo. Longle lo tang sang si tangte. Oh, ahok ma la ho. Aja lo bang alam arong nangne. Emena det lengphi nang akengri po ma. Nelitum ke ha, akengri lengphi lo anke bang ke. Chetor lu nang gai lo ke sang ave ko pulo ma. Kopan. Sang ave pu nangthan lor bang la Kamsing lo. Seta dak Harsing do. Ako Hansem, ko pulo ho, Jiren Hanse do. Plan ve so ahut ke. Ave. Ama ke la neli ri sangho atum ta pulo. Ko pusi sang ave thek mati ron ve ko pini ke chochiklo ke president pu nyom yang sodet pulo. Chochiklo bang ke ron redel. President sodet, sodet pulo. Sodet sita ta bang ta ko la ya hem pu ne pini masi chochiklo e padam julo. Cho pharman ne pini. Ta non achiklo bang ke ako ron ve ko. Vang ve ko tang o pong ma. Neli ke phone ke do ta kali. Aman ke rong aso chot phone ta on thek bang ta kali. Phone ta ave. Oh. Ningduk mane lason aja along ke nini chepamam ani bang tebok het ason ta ani sita hem kam cheklem longji longle pen hem chedamji ta bang kam klem longji. Mo neli kali detlo. Nini chepamam pini longle det neli dam un-elo. Longle ta dam un-elo. Anke nangke. Nangle pen i pra pra sang nangkimo be. Asang ong-e chetangte. Bang atumi pen hukurba ni akevang ati hukurba mati. Atumi akevang pen bang ko ani pialo jak tum ha. Kedam anta bang ron jai jai lo bang pialo. Aka nelitum non nangle dunthu to biasor de nelitum ke. Nelitum nangle thu ahut abang ke sang chetangte lo nangpi-elo. Anke ko-ansi ningduk le. Phone do krai ni le phone do ka bang phone do krai ke. Chethan tha he. Do nangne sang chetangte tang ho. Mo ati kaprek an cholo pura nangpu asonte. Nelitum vang bo dete pini ko-an emena hem akam cheklem longji apot. Sita nelitum ke kam ta lo sale. Sang ta longle detlo. Apotsi komantu along ke laso asang. Anke bang alam arjulo neli dei. Sang longle sitame. Document thiloji apotsi. Document ke la achiklo jonrang ke biaron biartu pulo. Neli nangle dunde ahut. Neli sopo adagam so bang bertang alu pe. O to mesen lon tel. Umen do atum biar ling achok kumati. Adagam so bang bertang alu. Achiklo ajon vang kani tum ke ber ber va. Ha inglong si vang mati aphrang ke. Ke, batai tho ber hota ke longle ra dolo. Sitame choklo, alo bang. Kevang kedam tang la non chochiklo pen. Chochiklo apharman to nang rolo ne. Ma non achiklo apharman to rolo ne. Chuke president sodet pulo longle detlo. Sita la non abang ke. Doron ve ko pulo ke ahok lo mati neli ke vang jula. Jula ke neli ri. Bang aphan ta chunet thekdet neli ko er chevan lo ko. Ake la paisa cho apha. An ta kechoji. Ake kora sing ta kechoji. Neli bethak ta eri hong ve. Lahai kachobor-i, nek le kedo ta kali. Lapu lahai kachobor-i pen lo, te neli kechodun cholo. Lahai kerap de, kerap lo. Nilip LAMP Secretary D Singnar Tarapung arat aphan lamklar kipi. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip LAMP asai hem along pen Nilip LAMP Secretary D Singnar pen ajok kedamtang Paipai chiklo niphai kethom arni Social media along keklang Tarapung arat aphan FO shop along sang kipiji pu amen pen aphong aphong aduk kanghoi pu alamthe Nilip LAMPS Secretary D Singnar pen lamklar kipipon. Nilip LAMPS along pen ke Ramsing Kro asangho si Tarapung arat aphan achiklo jonvang asang ta ponpilong pamelo, meching keberdun long atum aphan anke. Bonta tovar kepon ahut gari bhara lapen kaprek anke chinidunde pusi Singnar asangho pen thanpon. Kro asangho Nilip LAMPS along pen sang kepon long ke ahut pen ke bag 50, ahut pen ke bag 57 an an asang ke chiklo jonvang ta lodun longlo pusi Secretary pen thanpon. Lapen Nilip LAMPS along Tarapung arat apharman sang nangke-en ahut inutbak hakhi chevan nangji. Lapen keklempon pameji aphan ta Ramsing Kro aphan Nilip LAMPS Secretary chiningripon. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News. Anglong la social media along theklong Tarapung arat atum inglong kedo arat atum sang kenang kelongle so inglong la konta hadak pen Diphu pen ke neli tong pensi neli si vanlo, lapen dak pen ke atum cheponlo, lapen Nilip LAMPS under lo, Nilip LAMPS episode. Si neli along lo, social media along theklonglo, lapen ningduklo. Dak pen ke asang ilong ba chiklo nang pen chikong kong seta asang ako pen choklim le, athe biar dak lote asang nangledun lagi seta, nangli ada ni pun bonglo. Lapen dak pen kepon haihui, dak tovar gari bhara hi ni lang chini ande seta, asang lagi chiklo nang ta chidudun longlo. Lapen asang pi-et unji, pi-et unji pu abang neli pudamde athe ke resort ta do, shortage do, bonta tame asli abang ron lote asli chibira, mo next achiklo ta puchen long ahavar size pinai pon seta, non ke kepachethang the kaja aposin dan sang ta ningduklo. Lasi Tarapung arat aphan neli kachiningri hala nangtum chingvai pamira, next kevangji achiklo ke nangtum chingvai pen kacheron ponji pon neli Tarapung arat aphan chiningri ma. Nilip LAMPS branch hala dak lo, lasi halaso alangli men nangliphan kachini ma? Hadak Nilip LAMPS under episode lo, alangli dak kam klem abang ke korte Ramsing Kro. Alangsi mo klem ponpo. Alangli Nilip asor lapu lo bo? Ini Karbi Anglong Nilip along a member lo, Nilip constituency under puri poselang ke Nilip constituency along amonit si keplang. Tarapung arat atum kadokave halapu sang kepon ko-an bak pon longlo, ake? Ako ta ling, ako pen 50 bag, ako pen 57 bag hala kiber ling lo, fingerprint bang si ber ma, sorting si bang. Exact ke de tini, mane up down lo si pusti. Two, three. Neli Tarapung arat akorte ingjir aphan chiningri lapen hadak kam keklempi korte Ramsing aphan chiningri halo, non next pen kevangji ahut inutbak hakhi chevan ra sang pon seme dak pen pon ra pen chiningrilo. Athe asang kedor de kedor chelang prong. Asonsi megi asene atum Tarapung arat sungkrung kedam kevang helo. Neli methang ta chiklo ni ba dak fingerprint enlo. Neli methang theklonglo. Tarapung along adim pen kevang pen dak Dolamara nang sung nang gari kedam vang neli pen pharo kethom chu. Hadak asang along ko ning tiap ji. Apotsi neli methang ta chingsolo. Seta nangtum Tarapung arat kebor inai bang hala non next pen ke. La Lintep along atum din kora pho din thomkep along aphan nangtum Aadhaar card chesik non September 15 pen October 15 along ta akimi a member ke baba dunji aphan lapen akimi ration card bonai longpo. La alo te nangtum kedam vang pen asap khoros chipleng chakpo la apotsi chingso meme ma. Kedam vang, khoros kedam pen sang kelong kom. Komande bang ko ber ne ko long thru da pon dan ningduklo, lasi kelong ber je aphan nangtum methang le ta kita chirok ta pen pen neli Tarapung arat aphan chiningri.